Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung di channel saya di My Saiki Barbershop. Pada kesempatan ini, dan ini merupakan video yang pertama bagi saya di channel ini. Dan di video pertama ini kita akan mencoba unboxing salah satu alat cukur dari merek Kimei ya. Di sini kita ada kedatangan alat cukur atau mesin cukur Kimei model KM 2600 ya. Jadi kita langsung saja bosku, di sini kita unboxing bagaimana tentang alat cukur ini. Oke, di sini saya langsung saja. Saya sudah unboxing paket ya, Bos. Ini saya belanjanya di Shopee, nanti saya cantumkan di deskripsi ya pada video ini. Kita buka saja. Dan tampilannya seperti ini ya. Setelah kita buka di kulitnya, kulit awalnya, kita lihat isiannya apa saja yang ada include di dalam paketnya. Jadi di dalam dus ini kita ada kartu atau buku petunjuk penggunaan ya dari Kimei. Seperti biasa pada produk-produk elektronik lain. Kemudian setelah kita buka, di sini langsung kita ditampilkan kepada alat cukurnya ya, Bos. Ini ada penutupnya. Untuk packaging sih ya lumayan rapi ya. Dan kita lihat sebelum kita ke alat cukurnya, kita review satu-satu dulu, mulai dari yang include di dalam dosnya, yaitu ada adapter cas atau adapter charger di sini. Kurang lebih panjangnya ya sekitar 1,5 meter ya, Bos. Kemudian di dalam packagingnya sudah include juga sepatu dari alat cukur ini. Ya. Di sini ada mata setengah dan 1,5 ya, Bos. Kemudian di sini juga ada include minyak atau oil dari mata pisau alat cukur ini ya. Kemudian wow, banyak sekali ya. Di sini juga ada masuk mata pisau atau pengalasnya ya, Bos. Sepatunya di ukuran 1 dan 3. Kemudian ada nomor 2, 1, 2, 3 ya, Bos. Kemudian nomor 4 juga. Jadi hadiahnya di dalam paketnya, di dalam dusnya ada sepatu 1, 2 dan 1, 2, 3 dan 4. Kemudian yang bonusnya tadi yang sepatu berwarna merah, mata setengah dan 1,5 ya, Bos. Ini 1,5. Yang ini setengah ya, Bos, 1/2. Oke, kita langsung kepada belum, ini masih ada, Bos. Ini ada kuasnya untuk pembersih mata pisau dari alat cukur ini ya, Bos. Dan kita langsung saja kepada bintang tamunya ya, Bos. Inilah dia, Kimei 2600. Nah, ini dia, Bosku. Seperti ini tampilannya. Bisa dilihat. Di sini ada pengamannya. Kita buka dulu. Kemudian untuk mata pisaunya ini yang stainless ya, Bos.
Kayaknya ini bisa diganti sama mata pisau yang merek Wal dari Magic Clipper ya bos. Sama juga matanya ini. Kemudian di sini ada tuasnya untuk open dan tutup. Di sini bisa di on kan. Di sini powernya, di on off-nya. Di sini keterangannya Kimei Hair Clipper model nomor KM2600, input 9 watt, 2000 mA. Oke bos. Dan kita langsung saja coba tes untuk dinyalakan. Jadi suaranya seperti ini ya bos. Untuk indikatornya di sini ada indikator untuk lampu chargernya. Di sini mati ya bos, belum menyala. Saya matikan. Kemungkinan indikatornya baru menyala pada saat dia lowbat ya bos. Oke, itu saja untuk harga dan link pembeliannya. Nanti saya sertakan di deskripsi pada video ini. Kemudian untuk waktu pengecasan dari Kimei 2600 ini kurang lebih dicas 1,5 jam ya bos. 1,5 jam. Dan pemakaiannya kurang lebih 2 jam. Untuk overall sih alat ini sangat recommended untuk yang baru memulai modal usaha atau yang baru mau belajar memakai alat mesin cukur ya bos. Sangat recommended, murah dan lumayan tajam sih menurut orang-orang bilang dari review-review para YouTuber sebelumnya. Oke bosku, sampai di sini saja dulu video yang saya buat. Untuk pengetesan dari alat cukur ini nanti saya buat di video berikutnya. Oke bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.